Ok, hei si mer bei Spec Ops The Line. Och sou actionräich dat Spill elo hei ufänkt, do denkt bestëmmt all Mënsch elo op den nächsten 0815 Shooter. Dee läit awer falsch. D'Spill hat souguer divers Artikele bei Spiegel, bei Zeit Online, wëll et am Fong e Spill ass fir Erwuessener. An zwar probéieren d'Entwéckler e Spill ze maachen, wat de Krich vun der eldener Säit weist. Et soll deelweis souguer kee Spaass maachen. Do denkt all Mënsch, jo wéi, e Spill wat kee soll Spaass soll maachen, wat ass dat dann? Ma d'Entwéckler ginn dem Spiller am Nachhinein ëmmer méi Entscheedungen ze huelen an déi Entscheedungen hunn dramatesch Folgen, entweder léisen se e Massaker aus oder et gëtt iergendeen ëmbruecht etc. An egal wéi eng Entscheedung een hëlt, kënnt ni eppes Guddes derbäi eraus. An dat wëllen se e bëssen erreechen, eben d'Leit un d'Nodenken ze bréngen an eben de Krich ze weisen, eben dass en net schéin ass. D'Spill selwer ass un der Unreal Engine opgebaut. Hei zum Beispill, wéi ee gesäit, wann een d'Fënstere schéisst, déi fuere futti, etc. Dat ass typesch Unreal Engine dat Ganzt. An et ass elo näischt Extraes, mee dat dat wollten se och net. Se wollten halt ebe méi op d'Geschicht a méi op d'Charakteren maachen. Zum Beispill hei ass eng kleng Anleitung, déi kucke mer elo an do gëtt dann och d'Geschicht erkläert, wéi se ufänkt. Ist John Conrad der beste Offizier, den ich kenne? Ich weiß nicht. Damals in Kabul hat er meinen leblosen Körper einen Kilometer zum Rettungshubschrauber geschleppt. Ich bin vielleicht voreingenommen. Aber die Fakten lügen nicht. Der Mann ist ein verdammter Held. Damals die ersten Stürme in Dubai habt ihr wahrscheinlich daheim gemütlich im TV verfolgt. Conrad führte die Damned 33rd aus Afghanistan raus. Aber statt heimzufliegen, meldete er sich mit seiner ganzen Truppe zur Evakuierung. Schätze, ihr habt nur gespendet. Es heißt, Conrad erhielt Order abzuziehen. Er verweigerte den Befehl und die 33. hielt zu ihm. Es ist immer noch nicht so recht klar, was dann passiert ist. Sicher ist nur, die Stürme wurden schlimmer. Immer schlimmer. Die letzte Nachricht aus Dubai besagte, Conrad führe einen Tross Überlebender aus der Stadt. Das war vor sechs Monaten. Dann, vor zwei Wochen, fingen wir diesen Funkspruch auf. Hier spricht Colonel John Conrad. Der Versuch einer Evakuierung Dubais war ein kompletter Fehlschlag. Verluste zu viele. Voilà, hei sinn dann eis 3 Helden, déi elo musse kucke ginn, wat dann elo hei geschitt ass. An elo kënnt hei sou e klengen Dialog. An där Dialoger kommen nach, kommen nach e ganze Koup méi. Ja, Sir. Feinkörniger Gegner ist in US-Gebiet eingedrungen, bekannt als meine Hose. Sir. Klappe, Idiot. Gentlemen, willkommen in Dubai. Yep, immer noch tot. Werden wir sehen, Sergeant. Hast du das Funksignal geortet? Ja, Sir. Etwa 800 Yards entfernt. Also 800 Yards, bis wir sehen, wer mehr Scheiß redet. Du oder die Aufklärung? Wow. Wäre ich nicht so eine Killermaschine, wäre ich jetzt verletzt. Oh, et fänkt alles witzeg un. Verdammter Mist. Mee dat ännert sech schnell, wéi een elo hei wäert gesinn. Oh, Scheiße. Ech denke mir, där Situatioun do So kommen der könnte nach man vill es auch méi. sagen. Die Leiche sieht frisch aus. Ist sie auch. Einer von der 33. Wer hat das getan? Wahrscheinlich dieselben, die uns hinterhergeistern. Ah, das war nicht die Frage. Keine Sorge. Ich schätze, das finden wir schnell raus. A punkto Shooter fënnt d'Spill et lo net nei. Zum Beispill do kann een op d'Fënstere schéissen, da kënnt de Sand erofgefall oder aus der Deckung eraus op de Géigner schéissen. Also et. Lo näischt wat een nach net gesinn huet an den anere Shooteren. Kann een och sengen Teammember sou Befeeler ginn, den aneren zwee zum Beispill Brandgranat geheien. Oder dem Scharfschütze soen, en soll de Géigner do uewen ausschalten. Befeeler. Oder zu hinne soen, se sollen d'Géigner zesummen ugräifen. Voilà. A wann de Géigner zum Beispill um Buedem läit, kann him och de Rescht ginn. Souvill zum Gameplay. Also et ass näischt Extraes elo, mee et geet jo och méi ëm d'Geschicht wéi elo selwer ëm de Gameplay. Maja, permanent ellen Situatiounen. Jo. An am spéidere Laf kommen ëmmer méi där Situatiounen do an wäerten dann och ëmmer méi grujeleg ginn, soe mer esou. Lasst mich! Sie haben McPherson. Ihr müsst ihn finden. Klar, aber Sie müssen mir sagen, wohin er gebracht wurde. Sie haben ihn ins Nest gebracht. Nest? Ins Nest, gut. Und was ist mit Conrad? Ist er am Leben? So eine Scheiße. Lugo, markier die Leichen auf dem Tag. Adams, such draußen nach Spuren. Ich möchte wissen, was in dieser Stadt los ist. Voilà. Ähm, souvill dës Kéier zu Spec Ops The Line. Nächst Kéier geet weider an dann kucke mer wéi et weider geet mat deenen 3. Voilà. Merci a bis nächste Kéier.